Sa bali pang report ng Telawatan customer iti may sa bar. Iti syudad Tilawag na tiliwan iti paltog. Sus Ginoo. Natiliwan pa iti paltog na bar. Iti man po iti PNP Lawag City. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Po itagtultuloy ang panakaisayang kat ti Oplan Bakal iti syudad Tilawag ket natiliwan iti maysa a customer iti maysa a bar iti barangay 1 San Lorenzo iti syudad Tilawag. Kunan ni Police Captain Rudy James Hacalne, Deputy Chief of Police iti syudad Tilawag, ana kumbiskar iti lalaki iti caliber 45 nga ada iti bala na. Imbatad ti Deputy Chief of Police at tinatiliwan da iti paltog ket maysa a driver iti maysa a businessman iti Banna, Ilocos Norte. Inayo ni Police Captain Hacalne ang manarima iti panakatrace iti paltog no nakarehistro da ito iwen no saan. Prehen, natiliw ni dapaltog na madamatinong nakta, nga nuwada. At ako, ito may isang plan baka, alam mo tayo mataplan baka through the damat di body worn camera niya ako. So, yan ang small nga plan baka, voluntary matapong ating masdarda, and then voluntary nga inyupin da di bagda, nga dati Alex nga nakita ng kaltog na 45 with inserted magazine nga with 6 live ammunition. Gapo iti daytoy ket agtultuloy iti panagisayang kat iti PNP Lawag iti Oplan Bakal iti Intero a syudad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.